Jing, nakita yung mga itlog. Usa. Dana. Hoy, Jing. Kita yung bitlog, oh. Eh, Jing. Ano yan? Yan, oh, nakita ko. Wala ka na palang itlog, Jing. Nakalimutan ko. Cute mo, Jing. Ang barako nga, Jing, guys. Barako nga, Jing. Barako. Ito na sabi, Jing. Ang barako nga, Jing. Tulog na daw siya. Say good night. Good night. Wala pa akong ligo, guys. Wala pa talaga akong ligo kasi malamig ngayon. Sorry na. Da. Good night, sa Jing. Jing. Good night. Ay, nag-rent ay sa amo, guys. Nabuntagan. What are you doing? What are you doing? You good boy? Where you been last night, Jing? You Huh? good, you good boy? Yeah. Jing, oy, where you been last night? Ha? Uy, umaga man. Umaga man, ba't ka natutulog? Ha? Na-sleep back na. Ina.